Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay basa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 1. Ti tao amang ipatag iti sorsoro, kayat na ama ibaga dagiti nagbiddotan na. Kinamaag ti manggura iti pan na kaisoro. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok ti programa tayo, Dalan, kinapudno ken biag. Mapan ka din iti opisina yaw, anak kaw. Watatang, kas makita yung mat, saan ka di? Nakarubwata kun. Unay kalakit din ay anak kaw. Baros ngimat man iti panagsungsungbat mo kanyak nga amam. Awan mo't dakes na iti panagdamag kaw. Kasanumat ngamin. Awan pa'y common sense yu. Nakarubwata kun. Sa dino kumapay nga iti sabali apapanak. Ala, huston. Awan manin tinasaya at apagturungan ti saritaan ta. Ingkalatan. Kat agan annad ka iti ipapan mo iti trabahom. Kasano? Disturbo kayo mo't ngamin, tatang. Kan maysa, saanen arumbang nga ibagayo ti panagan annad ko? Saan akon nga ubing? Tapno ibagayo pa'y lang kanyak ti kasta? Ala, wanan. Kaslawanan ti imbagak. Ala, ingkalat nga ruden ni Risa, anak ko. Nagyam anak ni Risa. Gabot ay manugot ka nga dinner ta. Katwan nabayag mo't ngaminan day di na odi apa nag-date ta. Naragsakak no si katika kuyog ko. Gapot ta ay ayatan ka unay, Daniel. Kastakmat kan ka ni Risa. Ala, ituloy tan timang rabi. Kalpasan na, itulod kan ton iji palayo. Un gayam, di mo liplipatan tayo take out ta amakan para ka nitatamag no. Tapno saanan nga agluto. Agyaman na ka, Daniel. Talaga ang mariknak ti kinapatag ko kan ka. Kan kastamatan iti amag. Un ha. Gabot amin ang napatagkan ka. Napatagmatan ka niya. Good morning, Ma'am Nerissa. Agyaman nakta may kadagos dito opisina. Masapul ngamin ang mairash dagiti ang papeles. Iso apang nga asim tayon kud mo itan. Kasanon dagitiin mo na at trabaho, madam? Sana bale. Uray iyud udim ton dagita. Mas napatpatag amalpas pa nga umuna dagitoy. Gaputa masapul kon. Nalawag ka di. Okay, madam. O sige nga rod. Ala akong dagitoy kat mapanakon iti table ko. Agyamanak, Ma'am Nerissa. Ulitak, masapul kon dagita after lunch. Agin lalaing manan. Oh, adda ka di bagbaga, Ma'am Nerissa? Awan, madam. O sige. Mapanakon, tapno malpas ko dagitoy. Apay ni Risa. Tumanabutob ka matan. Apay, adaman ang kinaririm dito opisina tayo. Ay, awan kinaririk. Dayjay ngamin ang Madam Gemma. Kaslakit din kalaingan ang mangibabaon kanya. Apay, sana pa sa titrabahom ti imparamid na? Pasat ti trabaho ka? Gaputa syakot nga ron ti sekretary. Kasla ngamin kalaingan no agmandar. Ala, agtrabaho ka kid din. Agsarita tanto yung madamdama. Sige, panawang ka pa dito, ha? Tatang, andakon. Hi. Makabanlog tagtrabaho itagmalmalam. Ay, day taman ti kayat ko kan kanak kaw. Uray mabambanog kay ti trabaho ka nakaisem kalata. Katwan ang tatang. Di mo't kasta ti insoro yo kanyak, idi pa'y laang. Ahuwan. Adda nga ba na dumagsenterik na no agmisuot ka? Wan tatang, iso nga umisang maklata, nga oray mabambanog kan marigrigatan ako ni iya opisina. Apayaya, adda na nga pakin ka? Awan matkit di, tatang. Ngam parikot ko tay may sa aka opisinaan mi. Kanayon nga agmisuot no kas di amabagaan. Wenno adda maisuro kan kuana. Sapay isumo nga ro ti sekretary. Ay, ano sablatan anak ko?
Saan ka nga raw ngagpapada ti ugali ti tattaaw? Kapilitanin atatang. Ingkag pulusan ka mangantan, mangrabiitan. Sige man nga ro tatang. Mangantayukit din, tapno masapa tayo man mat amakainan na. Ay na, agtugawak man pa'y dito isalas. Agpalpaak pa'y, gaputan absugak iti hustaw anak kaw. Nay, apay ngay anak kami rugrug kamit manay anak kaw. Adda ka di parikot mau. Di yun damagan, tatang. Mapwisit aklaon. Ibagam tabaring matulungan ka. Dayjay ngamin a Madam Gemma. Gaputa siya ti sekretary na. Kunamlan asinumaten amang ibabaon kanyak. Nagadupay dagiti ibagbaga na at mat mauawatan. Suro la asuro akas la kalaingan. Kasla saan nga agbidbid do titikas di pa nagsasauna. At dayta ka manin ako nakanakaw. Kaguram manin ti paisuraw. Madi ati kasta. Kinamaag ti gumura iti pan nakaisuraw. Di mo ka di amo dayta. Di mo ka din malagay tay sermon ni Father iti Domingo. Ay, adula amin dagita nga ibagbagayong tatang. Saan daklangan akasarsarita, no di dakmat lagayam isakit. Isaksakit ka nga rod, anak. Iso nga rod abagbagaan ka. Huston, tatang! Ay, diyakon kayat adenggan ti sumaruno nga ibagayo. Agpapada kayo amin. Kaslaawan pagbidbiddutan nyo iti kasta pa nagsasauyo. Agyaman na tayo may kaadagos dito yung restaurant, Daniel. Kasapulak ti pangiyab ka, sakit yung marikirik na kita. Ay, nagdanag ang aran. Gaputa ka lahat mo tanti panangawis mo kanyak. Idinto tarapiin. Di mo pa'y kaya't nga umayak di balayo. Gaputa kagurak ni tatang. Apay ngay? Apay akaguran? Kasanumat ngamin. Dayjay git din a Madam Gemma ti ayunan na. Idinto tatalagamot akas la kalalaingan nga gisuro. Uray amukon, isuro na pailaan. Kas lakit ti siguro dayjay. Gaputa iso ti manager. Ay, nauna ti gurguraam ka ni Madam Ayan, kat nasingpat. Naanos nga gisuro. Adalat tamadal mo. Nauray amumong ti may sa abanan. Babay na ti kapadasan ti daduma tao. Iso nga awan dakas na. Magbilang takas dyan ti panagsauna. Huston! Agpapada kayo matlagayam. Wanan! Nalaing kayo. Idinto ta siya kat saan? Agpapada kayo amin. Sa anak anapatag kada kayo. Gaputa ka na yun da kapasakitan. Sana po mo dayta. Ipatpatag da ka. Iso nga isursuro da ka iti pagsayaatan. Amirisin ko ma. Ipatpatag ka. Kat jak kaya't amay sagmak ka. Gapo iti kasta nga ugaling. Ti kunamkit di. Talaga nga awan sirserbikan ka. Gapo ta dinak pa'y ammo nga isakit. Dungag kayo. Dagiti awagak anagan. Kat isuda ti maibangon amapan umatendar iti seminar intun umay alawas. Di kay madanagan. Sagot ti kumpanya ti amin agastos. Sigurado. Sa anak akaraman dita. Gaputa ammo kung teraramida. Dumag ka kid di. Anya ti amom. Amang ano duwa ta amapan. Di mo ka di kayat ti mapan. Nga ore ka duanak. Ay, sumardang ka man, Daniel. Para lang deta seminar kadag iti basit pa iti amuna. May papan iti trabaho tayo. Anya? Adto yun dagiti inlistak anagnagan. Melanie Martinez, Dindo Alcantara, Daniel Valdez, ken Nerissa Tumapang. Ay, kunak tupay kahit duwa ta amapan. Manayunan man ang tinalage ta. Maipapan iti trabaho tayo. Numaragsakan ka. Saan kanyak? Ah? Sige, ditakan. Awanin ganas kung agdengag pa itimiti. Ay, unay mata ni Nerissa. Kasano makasursuro. Nukas jay mati ugali na. Adula amin dayta a seminar. Diyak kayat nga atendaran ti pangibabaon ng tibos mi kada kami. Kadag iti kaopisinaak, tatang.
Amok tumatlangan, dagiti isuro da. Anya, mabalin ka di mati kasta. Masapul nga umatindar ka. Gaputan halabit, ada kayo ti makita ti busyaw nga agkasapulan iti dayja a seminar. Jack kaya, tatang. Naglaingan dayja a Madam Gemma, no ipilit na ti banag a Jack kayat nga ramidan. Ado ti mas agkasapulan iti seminar. Saan ka ta siya? Ala, makamu ka anak kaw. Ngam no ikatinda ka iti trabaho, mga po iti kinasukir mau. Saan kanto nga raw nga agpapabasaw iti sa balay? Ay, saan mabaling nga aramidan da kanyak ti kasta, tatang? Saan nga umdas ti Jack pa nagtungpal iti kayat ni boss, tapno basta ikatendak iti trabaho? Daniel, anak ko, mangrabiitan. Inlotok tay paggugustom ama sida. Madamdamak to namangan. Awan nga minganas ko nanang. Apa yan, anak ko? Malmalday ka mat. Ada ka di parikot. Ibagam ko barang matulungan ka. Ay, parikot ko ni Risa nanang. Di nalata mabaliwan ti kasjay nga ugali na. Ti kinamaag na. Ay, pasensya kan iti balikas nga inaramat ko. Iti kaayan-ayat mo. Ngampud no mat. Maag ti tao akagura na ti paisuraw. Ngam ti tao akayat na ti paisuraw, kayat na ti madisiplina. Anya nga tati aramida kaya nanang. Sana dumdumngag ni Risa kanya. Gaura niya ti ibagbagak. Ay, tiyam amak ko lang. Amangan na ikatanda di opisina. Gapo iti kasjay nga aramid na. No kasta ti mapasamag, awan ti mabalin. Agnakam Agtugaw ka ni Risa. Saanan, madam? Ibagayo latan na niya ti kayat yung ibaga kanyak. Gapot agdardarasak. Ay, ala, no di mo kayat agtugaw, adakan ka dayta. Ngam pinaayaban ka ita dito opisina, gapot kayat ko asaludsudan. Noan niya ti rason adi mo kayat ti mapan umatendar iti seminar apang ibabaw nakala kayo. Sung batak iti diretsyo ti saludsud mo, ma'am. Jak kayat ti mapan, gaputa maboring ak tumatla ang ijay. Sigurado nga amok tumatla amin nun amadiskas ijay. Anya? Ngam ka sa nun, no ibagak amasuspende ka, no di mo kayat ti sumurot iti paganurutan ti kumpanya. Si kalaang ti kasta, kaguram ti maisuro. Idinto tadagiti daduma ket kayat da ti agpaisuro. Basta, madam. Jak kayat ti mapan makiseminar. Saan dak amapilit? Gapo ta talaga ajak kayat. Ala, saan ka apilitan ni Risa? Ngam di nakto pabpabasulan, no anyaman ti ibunga da ito akinasukir mo. Laglagi pam, asyak payla ang ti manager iti da ito akumpanya. Sige. Mabalin mo ti agsubli, iti table mo. Ne, si kamat gayam ni Risa balasang ko, nainbag nga oras mo. Ay, kastamot kada kayo, nanatan niya. Mabalin ka di ama kasaritak ni Daniel? Ay, kat mabalin umay ka. Sumrek ka, taayabak ti anak ko. Agyaman na, nana. Ala, agtugaw kabiit dita, tainak ayaban ijay siled na. Nana, mabalin ka di asyaklatan ti mapan iti siled na? Saan na bali? Awan mo't mading aramidan mi. Anya? Ni Risa balasang ko. Nasinged a pagayam ko ni Magno nga amama. Amang ano anyakit di mati ko naon na, no ipalubos ko asikati dumanon iti siled ti anak ko. Ay, saan, nana? Kan may sa? Bakit anak ko? Diyak ka di pa ilaam mo, ti aramida? Amo, balasang ko, husto timpagham. Bakbakutan kan dito'y lubong. Makuna, adi-adal ka. Ngampulos, asan mo akaya ti paisuro. Kaguram, ti maisuro. Iso amay sa kaamaag. Anya? Kasanungay, nunapan ka iti silid ti anak ko, kat nasulisog kayo.
Wano saan? Ada makaamo asabali at tao asimre ka iti silid ni Daniel. Kat amangan no ichismis da kayo. Anya? Paisuro ka kumamat, Nerissa. Ay nagloko kan nga ubing. Uray adda kayaw ni ti umno nga edad, saan lataan na pintas akitain, asikakit din a babae, ti sumbreg, iti silid ti lalaki. Sukir ka at talaga niya. Apay, makasasawa kan? Ay, saan mo't tatang? Kaya't kula ko maayab kas ti marikriknak ka ni Daniel. Gapo iti panang pabain kanyak dayja a Madam Gemma. Nuan niya nga mintidi mo pangayatan iti pangibabaunan da kada kayaw. Dinto ta pagsayaatan mo't dayjay. Malaksid iti dayta, pagsayaatan ti kumpanya pagtrabahuam. Tatang. Iti kasta ngay naramid mau. Amang ano'y katinda ka ni dya opisina yaw. Gaputa di mo matpulos kaya ti paisuraw. Daniel, di mo kumamataramedan ti kastoy. Inikatak lang aruda ni dya opisina. Sa ita, makiwin naswas ka kanyak. Kasapulan ka ita, Daniel. Ay, ayatan ka una. Aklo na ka na sakit mo't dahito para kanyak ni Risa. Gamasapol nga giwin naswas tapay. Tapno makapagpanunot ka. Pulos mo't ngamin na di mo kaya ti paisuro. Kaguram ti ure asino amang isuro kan ka. Kasanon tulangan, into nagasawatan. Kastam to ka direkta. Pangaasim, Daniel. Di nagpanawan. Ikarik, agbalbaliw akuhan. Basta di nagpanawan. Ladingitag, ngem masapol siguro nga agbaliw ka pa nga muna. Iti aramid. San ket asa ulang. Kat panawan tulangan ti makaibaga. Nagsinnoblian tapay, unusanan. Anya? Pakawanin na kuman no nagbalinak amaag. Gapo iti kinatangkan ti ulog. Intay dumngag iti pamagbaga kan panakaisuro, tapno nasaya at itaray ti biyag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Chona Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.